Zapeżdżone wytegrono starki. Z niemszczynu przyjdziesz do miasta, a dalej. Z angielszczynu przyjdziesz do Ameryki, a dalej. Ze serbszczynu przyjdziesz do uczoby swojej, z nią dojdziesz szuli, a dalej. Rečna zmiana. Tykańc. Mieceny chyru. Każdy dzień chleb ciężki trebam. Żyto wykropne, na świeżeń mazańc. Dwojorecność. Przy nas jo czach muskiego, śmierć żeńskiego roda. Plasus heda jo naopak. Wetosty ruku ruce, przemycny per.